Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus. Lub hlis ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub 29 lub 7 hli 2024. Kuv los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li toj pob av txhub raug rau ntawm Suav vim khaub reej cua tsham mis tau ua rau tsawg tshaj 12 tus neeg tuag. Los mus rau xov xwm uas tus thawj coj tub rog ntawm sab teb chaws Philippines uas yog yawg Min Aung Hlaing tau sawv los ua tus president los yog tus tuam siv hauv lawv teb chaws lawm. Ua ntej no kuv tham xov xwm toj pob raug rau ntawm sab teb chaws Suav neeg tag sim neej coob. Cov teeb meem cuam tshuam rau toj pob no kuj yog raug rau ntawm sab teb chaws Suav nyob rau hauv lub xeev Hunan Suav teb chaws. Ntawd kuj yog tshwm sim nyob hnub 28 lub 7 hli uas yeej yog raug rau ntawm thaj tsam hauv lub nroog Hangzhou. Raws li xov xwm CCTV tau tshaj tawm txog rau yav tav su hnub 28 lub 7 hli, ib sab ntawm 12 tus neeg tag sim neej, 18 tus neeg kuj tau lub rog pab cuam xa mus pab nyob rau ntawm teej cawm los yog hoos maum vim tau mob sab. Cov nom zej zog tau qhia paub kuj yog vim nag loj rau hmo tim 26 lub 7 hli tau ua rau tshwm sim txog rau muaj toj pob av txhub dej nyab dej kuav loj kawg nkaus raug rau thaj tsam, thiaj li tau tshwm sim toj pob loj txhub rau pej xeem nyob rau thaj tsam ntawd. Xov xwm kuj tau ceeb toom cov kob nag loj rau ntawm Suav teb hauv lub xeev Hunan caij nyoog zaum no yeej tseem tshwm sim rau hnub 28 hnub 29 lub 7 hli. Kuj yog tshwm sim nyob rau khaub reeg cua daj cua dub raug rau thaj tsam ntawm Suav tau yuam kom ntau txhiab tus neeg yeej yog tau tshem tawm, uas yog muaj ze ntawm 30,000 tus neeg nyob rau lub xeev Liaoning zwm rau sab hnub tuaj qaum teb ntawm Suav kuj tau lawv tshem cuam tshuam rau muaj nag loj toj pob av txhub raug rau thaj tsam dav ntawm sab teb chaws Suav. Ho nyob rau ntawm lub xeev Hunan Suav teb chaws, nws kuj yog qhia pom tau tshwm sim cov kob nag loj kawg nkaus raug rau thaj tsam tau yuam lawv tshem 5,700 tus neeg nyob rau hnub 27 lub 7 hli. Cov kob nag loj raug rau thaj tsam ntawm no kuj yog cuam tshuam rau pej xeem ze li ntawm 20,000 tus neeg. Vim li ntawd teeb meem cuam tshuam rau dej nag loj tau ua rau toj pob av txhub dej nyab dej kuav loj kuj yog tshwm sim ntau nyob rau ntawm sab teb chaws Suav. Xov xwm hais mus ntxiv, tus coj tub rog ntawm teb chaws Phab Mab uas yog yawg Min Aung Hlaing kuj yog tau los hloov tus coj ntawm Phab Mab teb uas yog tus president yawg Myint Swe. Ntawm no yawg kuj yog tau thov ntaub ntawv los so vim dag rog tsis muaj txaus los yog tsis paub tias nyob rau cov nom qeb siab lawv twb yuam yawg txog rau tso tseg hwj chim, xa cob rau yawg Min Aung Hlaing los coj rau ntawm sab teb chaws Phab Mab. Tus coj tub rog yawg Min Aung Hlaing yuav ua cov hauj lwm uas yog sawv cev ib tug president los yog ib tug coj hauv lawv teb chaws txiav txim txog rau cov teeb meem nyob rau lawv teb chaws puag rooj lis yeej yog sawv cev tswj teb kav chaw nyob rau hauv lawv teb chaws lawm. Tshaj tawm no kuj tso tawm ua ntej ib pluas li ib week thaum uas nom tswv tub rog Phab Mab yeej yog tsim tsa txoj cai yom ceev cuam tshuam rau cov teeb meem tub rog sawv los ntxeev teb chaws thiab hwj chim yeej yog zwm tag nrho rau yawg Min Aung Hlaing kav lawm. Tus president los yog tus coj ntawm Phab Mab teb no kuj yog yawg Myint Swe, yawg muaj 73 xyoos. Lawv tau hais tias nws tau raug mob piam rau sab paj hlwb ntawd thiab ua tsis tau nws cov hauj lwm txhua hnub lawm. Vim li ntawd yawg Min Aung Hlaing thiaj li tau los tuav hwj chim hloov rau yawg no. Ntawd kuj qhia pom zaum no yawg Min Aung Hlaing yeej yog muaj hwj chim loj tshaj plaws nyob rau hauv sab teb chaws Phab Mab. Nom tswv tub rog Phab Mab sawv cev yawg Mim Oos Lais coj yeej tseem tiv ntsej muag rau ntau yam teeb meem kub ntxhov loj kawg nkaus txij thaum lawv sawv los ntxeev teb chaws nyob rau xyoo 2021 ntawd. Tseem ceeb kuj muaj ntau cov tes phom sawv tawm tsam nyob rau Phab Mab teb, yeej yog tiv cawv tub rog tsis tus ncua thiab txeeb tau ntau thaj chaw tseem ceeb. Cov tes phom no kuj qhia pom lawv yeej yog tau nquam hu thiab tau pej xeem txhawb nqa coob kawg nkaus sawv tawm tsam rau teb chaws Phab Mab. Vim li ntawd qhia pom teeb meem cuam tshuam rau tsov rog sib ntaus sib tua yeej yog tshwm sim tsis tus ncua nyob rau ntawm sab teb chaws Phab Mab tsis tseg. Xov xwm kuv tham los tso tseg li xwb, ua tsaug sawv daws los koom mloog.